Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dau ni veiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era vakaraitaka na dauniveivolivolitaki ena maketi levu e Suva ni sivia na ilavo era sauma vei ira na middlemen ena vuku ni kena takiveiyaga na kakana draudrau. Dina ni sega ni bau laurai na lala ni veivatavata ni volitaki kakana draudrau ena maketi ena vuku ni draki mamaca. Ia e sotavi vakalevu na tubu ni sau oqo me tekivu ena vica na macawa sa oti. Ia vuqa na kakana draudrau era vutuniyau tu ena gauna oqo e sega sara ni tiko e cake na kedra isau. Eda vakila tale ga na dauvolivoli na tubu ena isau oqo me vaka ni sa toso cake na isau ni kakana draudrau era volitaki ena noda veimakete. Namaki me na tomani tiko na draki mamaca oqo ena vica na vula sa koto oqo e matada, ni bera ni cava na yabaki, ka oni sa vakasalataki na dauteitei mo ni teivaka vakalevu na kakana draudrau kei na kakana dina. E vakaraitaka na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party, o Ro Teimumu Kepa, ni sega ni ra vakadeitaki ki na itutu vakailiuliu ni to ni veisaqa. Ena nodra tarogi se na taura na itutu oya kevaka ena mani digitaki kina, era vakaraitaka ni oqo e dua na tikina ena vakasamataka mada. Era tiko ena imatai ni gauna na nodra vakasalataki ki na itutu vakalewe ni palimedi o ira era sa mai digitaki, me vaka ni vuqa vei ira e se qai imatai ni gauna me ra lewena na bose lawa. Era vakasalataki me ra cakacaka vakadonu ka dau tutaka na dina. Ia sa koto na vakanuinui ni veika era vakasalataki kina edaidai ena vakarautaki ira vinaka ena lewe ni palimedi ki na cava ga e takoso. Era tiko tale ga edaidai na mata mai na United Nations Development Programme ena kena vakamacalataki vei ira na lewe ni palimedi na duidui ni itavi era na vakacolati kina ena loma ni palimedi. Ki na qito, e gadreva na dauniveivakavulici ni timi lewe vitu ena noda vanua o Ben Ryan me na raica na ivakatagedegede ni kaukauwa e tiko ena yagodra na cauravou era lewena na rua na timi ni vanua ki na sotasota ki Oceania kei na Gold Coast. Lewe 24 taucoko na kedra iwiliwili ka vakaukauwa tiko vata kei iratou o Ryan, lako vata tale tiko ga kei na nona dikevi ira ni bera ni digitaki ira me ra lewena na noda timi ki na vo ni sotasota. Tukuna o Ryan ni ra rokova na cauravou na veika e gadrevi vei ira. Mai cava e keri na vakalekaleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nutu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM.